Passalam kalakana iriwa sabangkutan nasiti Fatima andripa dan nabagenda alini kanakana yajul bukara Nari bukuan nani asan realunatin rotin rositi Fatima ipantara nabi ni kapantarangan najulu bukara nanakana siti Fatima o sandri bantang kujulu bukara Baku nunai rangak lampa bunduk keraeng baginda kira-kira siapa mipan rasakan beta siapa tau ikan longkap perek nu polong-polong nakana mujulu bukara oh keraeng ku Siti Fatimah Tan kuasa ngai nak pasangalin Allah Ta'ala jimakang asing siaga surona Bagina dilangir mo Siti Fatimah bicara di baginda Ali Kasih bata bantong ini anai pantaran na mempo nakana mo baginda Ali o andikku Siti Fatimah inai taun wagang ang bicara nakana mo Siti Fatimah o karainku baginda Ali tayo na tau wagang ang bicara Pasangalin na junu pukara jibuku taknan na anne baginda ani niya kita na tatapak nilalan ripak maik na apa jina lampa mo baginda ani na tulus mangiriban na nabi sallallahu alaihi wasallam Batui mai baginda Ali rikimungan nabalak nanakni yang bersalam yang kana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam bisalam ya Rasulullah Nani piwali mabarisalan na baginda Ali nakdiyan kana Waalaikumsalam ya Aliyul Murtada apa jinan tamak mo baginda Ali apa galak diri nakdiyan Nakana morinak dia oh karengku ya Rasulullah amempo hari sumpahin nakulang iri andikku Siti Fatimah niya naga angak bicara natangku sehingga apa ginanakana mo nak dia oh Hadijah Mangi kukutaan na anak nu Siti Fatimah apa jina tulusuk mo lampan na di jana tulusuk mo mangi di balak na Siti Fatimah batui mangi nakana mo Hadijah oh anakku Siti Fatimah inai taun wagaan ak bicara na tanda asim burak nenu Nakana mo Siti Fatimah o andron ku Hadijah tayo na tau ku agaan ang bicara pasangalin na julu bukara jiku kutak nang angkana o kareng ku julu bukara
baku lunai rangak lam pakarain wak bundus siapa mikalong kafir nu polong siapa to mipak rasakan nu betanaka namojul pukara o karain ku Siti Fatimah. Nakana Nabi Muhammad saram melong penapatan nampang mulun talan diron nanitawan tojeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bisalamat ya Rasulullah. Tan kuasi ngai nake pasangalin na Allah Ta'ala jimakang asing siagaan surona sikam majinjo pagkuta nang kusiaga ampapiwalin na juru pugara mairinake apa jinak lampa muhadi janatun sukma ngeri balak narinan lekana nak biyanakana muhadi ja'o karengku ya Rasulullah ta'ina tau na agang bicara Siti Fatimah pasangalin na julu bukara jinaku tak nang angkana o sandri batang kujulu pukara baku nuna erang lampa bunduk karen bagenda ali kira-kira siapa mipak rasangan nu beta siapa to mikalong kafir nu polong-polong napi wali mojulu pukara angkana o karaeng kubu Siti Fatimah tangku asengai inake pasangalin Allah Ta'ala jimakang asing siagaan surona sikam majinjo pakku taknan na Siti Fatimah siaga ampapiwalin na julu pugara mangiri Siti Fatimah. Kolan remanyong barikarain tani cini sembaminain nanu cini jintu salam Nabi sallallahu alaihi wasallam bisalamat ya Rasulullah. Nakana mona ambiya o anakku bagenda ali amempo mogorolon aku mangyang kutang yang di Siti Fatimah apa jenak lampa mona biya natulus mangir balak Siti Fatimah Batu imang nak biar timungan balak Siti Fatimah umbari salam yang kana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nani piwali mubari salam nak yang kana waalaikumsalam ya Nabiullah. Nakana mo nak dia o anakku Siti Fatimah cahaya na imatang kurap-kurap na yatingku param mata na nyawaku intan tasyarok na tubuhku. Iya namo bayin yang pandri sinyawa na burakne na nikalaroi iri Allah Ta'ala nakana Siti Fatimah o karaiku ya Rasulullah ikiku kakana-kana Allah luagaw na bayne angira nga dosa di burakne na nakana mo Rasulullah nakana mo nakbiya o anakku Siti Fatimah iya na mo bayini ang imang iburakne na yatomi ang tusalam bayina ni sasang rupa na salam di Allah kiyamaka
Nakana pole nakbiya o anakku Siti Fatimah ya nama baini masallar riburanne nani pasul kisallan lilanari Allah maka o anakku Siti Fatimah iya namo baini malompo hawa nafsu dari burakne na iya tomi antu sallan ni paseklen rupan dari Allah Ta'ala dari Allah kiamat kana pole na biya o anakku Siti Fatimah iya namo baine tajarre iman nari burakne na iya tomi antu salam baine tanna aseng karai nari Allah kiamaka nakana pole na biya o anakku Siti Fatimah iya namo baine punnale Mbak amma ke bau-bauan nani burak ne marayan napayan puri pak mai nai pantarangan na burak nena sangkam matongi antu tahu sigau embawa ngayatomi antu salam bayi nani payen puri tak perepe salandri Allah kiamaka nakana mo nakbi nakana mo pole nakbi o anakku Siti Fatimah iya namo baine tan sukura li pasare na burakne na yatong ni antu salam baine ni pakniakan naraka salam di Allah kiamaka nakana pole nakbiya o anakku Siti Fatimah iya namo baine tanturu kerok na burakne na yatomi antu salam baine ni paempuri naraka kaminang irawaya nakana pole nakbiya o anakku Siti Fatimah ya namo baine tangka tutui burakne na yatom yang tu salam baine ni pakniakan naraka salam ri Allah kiamat nakana mo pole nakbiya o anakku Siti Fatimah ya namo baine tangka tutui burakne na yatom yang tu salam baine disumpahi malaikat mbone langit tujuh walunjukna Jarre ki baji kita pak nuri gilingan talasan nunanu jarre ki kananan renggurno salam Nabi sallallahu alaihi wasallam bisalamat ya Rasulullah nakana pole nakbi anakku Siti Fatimah ya namo baine tampem poiri pamai baji burakne na yatom yang tu salam baine nata bapan sisaku buruk tubuh na punna salam mati nakana pole nakbiya o anakku Siti Fatimah ya namo baine ang ngau amalak baji na tanna asem burakne na tay na todon na gampay balasak na salandri Allah kiamaka ngaru ki kambel gilingan talasan na kita warna ni lumbar matea sallallahu alaihi wasallam bisalamat ya Rasulullah nakana pole nakbiya o
anakku Siti Fatimah cahayana imatangku rapo-rapona yatimku parambatana nyawaku intan tasyirokna tubuhku iya ninde anak nikah tutui yang bajik-bajik dosa iya riburak nena nakana Siti Fatimah o karengku ya Rasulullah kana angapole gau na baine atangirang adon seriburak nena nakana mo nabiya o anakku Siti Fatimah nantu gau na baine tangirang ado sariburak nena yayan namu baine ampakalang diri kiburak nena ya tomi antu salam baine di sareang empo amala diri di Allah kiamaka nakana pole nabiya o anakku Siti Fatimah yayan namu baina sukura ipasarena burak nena ya tom yang tu salam baina disingarian rupa nari Allah kiamaka balik lang biasa jawabnya singerang jawabnya lesi nakana pole nabiya anakku Siti Fatimah yayan namu baine Allah lapas sarena burak nena ya tom yang tu salam baine nikatutu iri malaikat nibara sagi salam bajik di Allah kiamaka Kalan Nabi sallallahu alaihi wasallam bisalamat ya Rasulullah nakana pole nabiya o anakku Siti Fatimah yayan namu baine pundaniya nalampai burak nena na pinawan na chini kisangkin na taklingun na nampa mo tere mriempuana ya tomian tu salam baina di papalakam baji indri malaika bonena langit tujuan onjok nakana pole nabiya o anakku Siti Fatimah yayan namu baine punna nasare ikan deburak nena nadale kang angan resangkin nabasoro na angan ya tom yang tu baine di pakabani di suruga sallan ri Allah kiamaka Nabi sallallahu alaihi wasallam Selamat ya Rasulullah nakana pole nabiya o anakku Siti Fatimah yayan namu baina pempoi ripa mai baji burak nena ya tomi antu salam baine tanata bapasisaku burutu na salam pun namate nakana pole nabiya o anakku Siti Fatimah yayan namu baine punnalarroi burak nena nana sambaran siaga antekne pak mai tenne pak mai ya tomian tu salam baine di paempori mahli gai salam di Allah kiamaka kasi niya baik itu
sekali pisang pulau. Iya. Wah, iya. Sabar aja. Sabar aja maka. Kira-kira pintu jumpian tu kalak mirana lino nakana mo pole nak biya o anakku Siti Fatimah iyayan nama baine anturu kirok na burak nena pinawan siaga ante ne pak mae. Ia tomian tu salam baina ni patajang empo amalak birik riallo kiamat kana mo pole Siti Fatimah o karaengku ya Rasulullah. Ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah. Kana apole gau naburak ne angera ngado sari bainen anakana wana biya o anakku Siti Fatimah antu dosa naburak ne Allah Ta'ala jimagangas sing iya mintu namakmu membaine ari burak nena. Ya, teman terhadap sirban ini Allah Ta'ala maka dosa dari Allah Ta'ala. Nakana mo Siti Fatimah o kare ku singarak nay lino ku caya nay airang ku maarit pak nay ating ku panyo mata-mata pukuran nudu maan tu kare landegi kana-kana angku gau na baine angyer ngadosa riburak nena. Kade jinar wali no kanial tasendren tamasin capan nabutai ani pamantangi. Kalan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah. Nakana mo nak biya o anakku Siti Fatimah ero mamo terekana tayang madain baginda ani apa jinak ngapa mo mangiri balak nakana mo nak biya o anakku baginda ani. Batuman kana-kana yang di Siti Fatimah gau na baine angera ngado sariburak nena nakana mo baginda ali o karengku ya Rasulullah. Ini bintun dan baginda Ali. Ranududuman tubun nalek mbak mo kikana-kana anggau nabaya baini angera do sariburak nena nakana mo pole baginda Ali. O karengku ya Rasulullah baji mamo terekana tayang maandiku Siti Fatimah apa jinak lampa mo baginda Ali natulus mo mangiri balakna.